Simalolongku do marnida ho, alai rohangku sai holsoan. Dibahen engkal supingmi ito, marusuk tu pusuk-pusukki. Tingki na parjolo pajumpang dohot ho, sai maila-ila ho tuan. Jari-jariku do manjalang ho, alai tarotok angka bukbak. Ala lambok ni soarami ito, mangullus tu sipareonki. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. I ma mulana sai huingot ho, mamampasi holou tu ho. Ditangko ho ma rohangki ito, dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki ito, gabe las tading do di ho. Jari-jariku do manjalang ho, alai tarotok angka bukbak. Ala lambok ni soarami ito, mangullus tu sipareonki. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang Hatop ma, marompa-ompa. Marompa-ompa. Dia ni hata-hatana, bauli ma rohamuna na dua. Na main tio, sai tio ma panadion i ma. Anon sahat tu husang matua. Ajar ma tu dia ma. Batang. Oh, iya, sudah, iya, sudah, sudah, kedua tu. Jolo. Iya, iya. I do tolu hali. Kan akan parjolo nian. Tang pana do manulang. Baik do. Helam tu parjolo. Buka hamu, buka hamu, mandok hatana, hundul ma hamu annon. Buka hamu sude. Buat hamu sarpet i tu luar annon. Sarpet i tarik, buka hamu, tarik hamu sarpet. Sarpet i. Pasahat, ontos hamu. Jadi, ala naung ro parboru, tapasahat tu sibobua i sipanganon na tabo, tatiop ma, na pinasahat nasida, sude. Nuaeng amang, dia di pambuhai na uli, di pambuhai na denggan on. Adong huboan hami songon patujolo sipanganon na tabo tu hamuna raja nami. Alai anggiat ma on dalan nami mangido pasupasu do sian hamu. Anggiat boi na songon dok ni natuatua. Tangkas na dompak Purba, tangkas dompak Angkola. Tangkas on hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahulah nami. Mamasumasu ma Debata. Tangkas ma nian ganjang umur, saur matua, sahat tu na mamora hita saluhutna. Sititi sihompa ma inna bolon palupaluNa. Otik manang so sadia pe on raja nami, pos do roha nami, pasupasuan ni Amanta Debata do tu balgana pinasuna. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami on tu jolomuna raja nami, mamasumasu ma Amanta Debata. Saur hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma di raja i, salam hita. Ima. Manjalo jalang-jalang ni parboruonta. Marutusan ma, korek, terus sudi. Simatua ni boru nami pe. Mardalan ma indahan, baru pe tangiang. Torop ma, torop ma. Utusan ma, utusan. Jadi ma sian amangboru nami on. Simatua ni boru nami. Utusan ma. Di haroromuna di manogot on, di bagas jabu na marsangap na martua on, na pasahathon siboaboa na uli, siboaboa na denggan. Diangkut ni amangboru ro do hami muse sian raja ni hulahulamuna. Pasahathon dengke na lapok dohot indahan na las. Dengke na manggagat di limu, na mandilatdilat di batu. Songon situatua do dohonon nami, asa sinaung ni bulung ma sinaung ni sira, sititop ma i golanggolang pangarahutna. Songon dia pe dengke na lapok nipasahat nami sian raja ni hulahulamuna, sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Asa dengke na lapok ma porapora, sinang na bolon mangasi ma tutu Amanta, semangat pasauthon ma mula jadi na bolon. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Dileng ma hita saur mangolu, balapiat na marhula boru. Sahat panggabean jala horas-horas. Sahat panggabean. Jala hamu ma. Mardalan indahan. Mardalan indahan. Sidua-dua, kamu rasa saya. Molo lusing ho sian pintu nasida ma mardalan indahan, satu satu. Hita mambuat manang manjomput sian adopan an. Ya, terus kamu berdiri. Berdiri semua, sisang nai. Ate-ate nai, yang nai terperbaik jo, matuti. Ayo, bisa nahot bu, mangakusi. Sopan ni subuh bo. Terbatas diri, diri jomput subuh. Gua jual yang nai dulu. Ada yang lokasi. Kan juga diri. Terbuat ate nai. Atau patok. Ih, coba ini sih. Ah, masuk, masuk kamar dia. Baru masuk buat piring ini. Di sini mau. Kalau gua sih sangat seberasa, kalau kau buat piring. Di hamuna. Apa baik? Raja nami, raja nami. Apa sih sangat dia? Paling untuk apa, raja nami? Ini apa? Apa piring itu? Bang mau, bang mau piring. Na tabo sipanganon masak, atur mangolu na hot pangolina, tu jolo nunga tu pudi umpana. Nunga huasa gantung hami, ianggo hami mandokkon. Asa tarutung ma hatubuan ni raja Naibaho, panguruan hatubuan ni raja Tarutung ma tuba ni Raja Panggabean, panurat ma tuba ni Raja Daeng. Horas ma hamu parboru nami na mangalean. Horas muse ma hami raja ni hulahula muna na manjalo. Horas ma hami, suang songon i dengke na lambok na manggagat di limu na mandidak di batu. Sai saur matua ma amangboru dohot namboru. Acara duka togu-togu di lombu. Sai saur matua ma amangboru, namboru, patogu, tologu, pahompu. Sinahun ni bulung ma sinahun ni sira. Sigok ma golang-golang pangaraon. Songon dia pe dengke sitio-tio, dengke las, dengke lambok, pasahat hami tu hamu raja ni boru nami. Sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Di lusu di angka amangboru, asa bulung na boti, marbulung na badia. Las do rohanta mangalap na songon i, atik pe so sai. Ia. Amangboru, dohot namboru. Asa sian pung na hundul hami songon raja ni hulahula marsisungkun-sungkunan, sinur ni na mardalan marsisungkun-sungkunan. Asa marsaor ma songon tanduk, marsaor songon tanduk. Godang na sibutong-butong, otik sibutong-butong. Pamurna supaya juga saudara tu boru. Sipalapun bulu ma i jala sipatona. Amangboru, dia ma huroha mata-matana. Dia ma huroha tong. Dia ma huroha hata-hatana. Dia ma na nidokna. Sibege ni tingko. Jala sibege ni roha. Siroboti jo hami amangboru. Godang do horas. Gabe jala horas raja nami, raja nami, raja nami. Na uli. Na uli. Jadi taringot tu na marsipanganon hita raja nami. Pos tu roha nami, hubereng hami hamuna raja ni hulahula nami. Molo songon i pe haroro nami angka gellengmu di manogot on. Taringot tu na marsipanganon hita raja nami. Laos hubereng hami do denggan ni rohamu. Sai anggiat ma gabe pasu-pasu di hita. Jala pasu-pasu nang gabe saluhutna i amang raja nami. Molo otik so sadia pe na boi hubereng hami sipanganon di haroro nami manogot on, Amanta Debata ma na padengganhon saluhutna pasu-pasu na di hita. Husaro hami do tutu nangkin amang raja nami. Dengke na lambok, indahan na las. I ma pangidoan ni tangiangmu songon na pasahat Amanta Debata. Anggiat hipas jala tongtong di angka parboruonmuna, lumobi ma annon calon helamuna dohot calon parumaen nami, anggiat ma tutu lam tu hipas ma nasida tu denggan ni parsahatanna. Songon na dua pardohonon nami raja nami, abang main na leang-leang dompak taon sian balo. Horas jala gabe ma hami na manjalo, horas saur matua ma hamuna saluhutna na mangalean. Asa hami solu sahat tu bontean Tigaras. Asa hami saluhutna raja nami, sai sahat ma pasu-pasu ni Amanta Debata. Jadi hita mangoli saur matua, panggabean siparhorasan. I ma songon hata parjolo na boi hupasahat hami taringot parpanganonta, gabe jala horas. Jadi na uli raja nami, na lengket hombar tu angka parpunguanta manogot on, tangkas dohonon nami. Inna roha nami, inna raja nami, songon nangkiningan i hudokkon hami do tu raja i. Hami na olo do hombar tu aturan ni angka natuatua na hudapothon hami, alai songon dia ulaon i, ditompa raja nami, inna damang, ningku nangkin damang. Alai sian rohanta raja nami, pangidoan nami udutna nian. Apala di manogot on ma nian hot tuguon nami, alapon nami, parumaen nami, hot sian bagas on, hot di pardalanan sahat tu gareja, dung mulak sian gareja, hot muse nian raja nami. I ma pangidoan nami nian amang, raja ni hulahula, i ma udutna uli, udutna denggan raja nami. Mauliate ma amangboru, molo tung i pe sahat na uli tongtong. Alai manang beha pe, anggo ro ni adat na ompunta sijolojolo tupa, martupa sada putih. Pinungka dia parjolo, hot na parpudi. Ai molo dibunu pora-pora binangan di pasuli. Molo dung dos roha na marhula boru, tong do inna. Pos roha nami di pangidoanmuna, anggo sebenarna di pangidoan ni raja sian na jolo sahat tu rasina sadari on. Molo manarsar bulung nialang di bale-bale, marsarsar bulung tu nialang, ingkon disi do alaponmuna na marhula boru, parumaenmuna. Ia piring do i sebenarna. Ai buka do langit, mamereng tu banua tonga on. Taredo tano sidigion. Disi do kan dibereng raja dohot natuatua. Na marhahamaranggi suhut bolon, songon i dongan tubu. Lumobi ma raja i hulahula, ingkon disi do. Alai na dos rohanta i godang dao, disi do masuk benta sala. Pos do roha nami. Andorang so ialap hamu boru nami sian jolo nami di tingki on. Ia. Ingkon parjolo do amangboru ungkap pintu harbangan mardalan. Jadi i ma ungkap pintu harbangan di bagasan tanda boru on manjaga hulahulam di huta on. Di na mangalap boru hamu, pasingkop hamu ma. Di na mangalap boru hamu, asa di jolomu boru nami parumaenmuna, rap dohot hela nami anakkonmuna. Parade hamu na hot, hot di bulanna. Denggan pe hamu, tapang do dison. Ima tu bona aso. Ingat kemarin. Mula ma masuk batang. I ma inang. Nunga dipasahat nasida pinggan na hot, na hot di umbulanna. Marisi horas pe. Jumolo ma tahatahon tu raja ni borunta, asa tubu ma denggan di dolok ni Simartolu. Pe ma tutu ma denggan di borunta, jujak muse ma nang tondi ma tutu. Suang songon i demban, sirara uru ni toru dangkana, di bibir ma lae ni torona ma tabona. Sipasitapana i jala sipaulak hosa loja. Suang songon i, ringkot sitio soara, na ditompa ni pamarenta. Na olo marhata hata, atik pe sisip ibana. Pos roha nami, silumpu ma inang i, ro ma nasida laho mangalap borunta jongjong. Video atur ma i. Parvideo sampai musik mangkuling. Parmusik. Ini pendamping apa atau sampai? Amang parmusik nami. Parboru nami. Nang ro ma nasida mangalap boru nami, parumaen nasida. Antong, baen ma jo na lambok na i, asa anggiat tung lambok roha marsihaholongan di bagasan rumah tangga. Jolo marsada bunga ma nasida, ya, apa teh, orang sastra bagat maratus. Dia pendamping na i. Bisa ma. Jatuh, jatuh, jatuh. Kamu tuh, San. Naeng ro ma hami. Asa marmutik ma inggir-inggir tingko rata-rata. Pir ma tondi madingin tumpahon ni Amanta Debata. Antong hupasahat hami ma dison boras pir. Asa pir ma tondim inang, pir ma tondim hela. Hupasahat hami ma on di bagas jabu na marsangap na martua on. Pir ma tondi na parjolo ma amanta. Dok ma iba rohanta tahu hatana. Sada rohamu na marsihaholongan di bagasan rumah tangga. Ima. Ima. Baen. Ompur do. Ompur do. Kan. Ai adong do boru madiuk piring on nangkin ama. Iyo, iyo. Di sungkulan ungkap pintuan bangko lai. Kalau madiuk piring. Apa maksud? Jadi ma, horas. Sahat ma solu, sahat ma solu. Leleng ma hita saur mangolu, jala jadi. nami banua ginjang. Pujipujian do hamauliateon dipasahat roha nami tu Ho, di siala asi dohot holong ni roham. Tuhan, di tapolok punguan nami on, di mana laho udur hami mamboan anak ni dohot boru ni huriami laho manjalo pasupasu na badia sian Amanta Pandita. Tuhan, na mangido ma hami, tangan-tangan jala iring-iring hami, asa tulus hami ro tu jolomi ale Tuhan. Tuhan, pardosa na godang do hami Tuhan. Tumolo sian sai asa mangalap pasupasu na laho sian namu Tuhan di masyarakat Tuhan. Tuhan, dalam mata yang nami on marhite-hite Anakmu Jesus Tuhan nami. Amin. Di ho Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia. Asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon ni nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Pinasahat ma tingki tu koor gabungan.